Юралысьлӧн тшӧктӧм серти таво миян артистъяс петкӧдчасны Ровенькиын. Медводдза котыр мунас февральын нин. Та йылысь юӧртіс культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи. Тані быдпӧлӧс тшупӧдын веськӧдлысьяс вочавидзӧны республикаын олысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Наталья Муравьёвалы кыв. Бур лун, дона ёртъяс, рад нашей очередной встрече, готов ответить на ваши вопросы. Приветствую всех. У нас сегодня, видимо, большая аудитория. Аудитория збыль ыджыд. «Юрганын» кындзи веськыд линия вермасны видзӧдны ӧтуввезйын. Медшӧр выльторъясыс республикаын олӧм йылысь. Вочавидзӧ медся майшӧдлана юалӧмъяс вылӧ. Шуам, декабрын йӧзӧс шызьӧдіс Печораса речнӧй училище тупкӧм йылысь юӧр. Веськыд линия дырйи студентъяс, ай-мам, педагогъяс кокниа ышловзисны. Вопрос решён. Значит, понятно, что это дополнительные деньги, но, значит, сейчас мне обсчитывают, это достаточно тоже кругленькая сумма, но мы эту сумму предусмотрим и детей заберём в наш техникум, и они получат базовое образование по первой своей специальности, по которой они поступали, с дипломами установленного образца и пойдут работать уже на предприятии Республики Коми. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн веськыд эфирын йӧзлӧн юалӧмъяс вылӧ вочавидзӧны министръяс, ведомствоясӧн веськӧдлысьяс да муниципалитетъясса юралысьяс. 2022-ӧд вося мартсянь уджтасыс пӧртчӧ олӧмӧ. Вӧлі нин 51 веськыд линия. По данным нашего соцопроса, 74%. Миян юалӧмъяс серти 74 процентыс видзӧдісны веськыд эфиръяс социальнӧй везъясын. Унджыкыс лыддьӧны властьяс да йӧзкостын татшӧм йитӧдсӧ тӧдчанаӧн. Медуна юалӧм — социальнӧя дорйӧм, дзоньвидзалун, коммунальнӧй овмӧс йылысь. Социальнӧй везъясысь став юӧрыс, норасьӧмъяс, кӧр гижӧдъяс, вӧзйӧмъяс да юалӧмъяс чукӧртӧны аналитикъяс, эрдӧдӧны медся майшӧдлана мытшӧдъяс. Тайӧ юалӧмыс Игорь Дягилевлӧн веськыд линия дырйи. Ӧні вужвыйӧн вежасны врачьяс дорӧ гижӧдчӧм. Есть две группы. Прошу вот, Кора тіянӧс гижӧдчыны телеграм-каналъясӧ: ӧтиыс «Сыктывкар здоровье», мӧдыс «Коми здоровье». Ме, менам вежысьяс, главврачьяс вочавидзасны, йитчасны юалыськӧд. Быдӧн вермас кольны юалӧм общественнӧй приёмнӧй пыр. Во заводитчигӧн йӧзыс норасисны медикаментъяслӧн тырмытӧм вылӧ. Ӧні тайӧ мытшӧдыс абу, отсалӧны и торъя мортлы, шуам, Койгортса аньлы. В Москве мне подобрали другой инсулин Трулисити. 20-ӧд воын ме сувті учёт вылӧ Москваса эндокринология институтӧ. Корсисны менӧ бурдӧдан ног. Вӧзйисны мӧд сикас инсулин. Кор локті Комиӧ, сійӧ эз вӧв, и мартын меным колана инсулинсӧ сетісны. Медся виччысьтӧм юалӧмъяс юргӧны социальнӧй везйын. Быдӧн вермас гижны комментарий. Шуам, Мылдін районса йӧз элясисны весавтӧм туйяс вылӧ. Для того, чтобы решать эти вопросы, мы Ми пырӧдчам йӧзкост бюджетӧ, ӧтвыв предпринимательяскӧд ньӧбим техника. Шуам, сійӧ таво воис Ылыдздін сиктӧ. Со мый вӧчӧма нин веськыд линия бӧрас. После этой прямой линии, да, то есть мы провели работу и Колян вося ноябрын элясисны весавтӧм туйяс вылӧ. Веськыд линия бӧрын юралысьлӧн тшӧктӧмӧн ньӧбим выль техника, туйяс ӧні весалӧны. Тайӧ машиналӧн доныс 10 миллион сайӧ. Татшӧм кодь жӧ юалӧм веськыд линия дырйи Кулӧмдін районса юралысь дінӧ вӧлі Югыдъягысь. Я, как житель посёлка Ягудъяг Усть-Куломского района, подтверждаю, что трактор Ме ола Югыдъягын. Аддзанныд, миян посёлокын уличаяс кутісны чышкыны. Кӧсъя эськӧ, мед тшӧкыдджыка тайӧс вӧчисны, но сиктъяслӧн сьӧмыс этша. Кулӧмдін сиктын магистральнӧй улича лёка югзьӧдӧма, йӧзыс тані ёна ветлӧны, но матын вӧр, вермасны петавны кӧинъяс. На прямой линии с главой района Рубаном Сергеем Владимировичем. Районса юралыськӧд веськыд линия дырйи юалісны, кор вежасны югзьӧдан бияс, и йӧзкост бюджетлӧн отсӧгӧн бияс регыд вежасны. Тӧдчана, мый юӧрыс ас кадӧ да збыль. Тшӧкыда веськыд линиялӧн эфирын бырӧдӧны быд сикас подулавтӧм шуасьӧмъяс. Прямые линии — это Веськыд линия зэв тӧдчана миян телеканаллы, и медводз сы понда, мый миян видзӧдысьяс вермӧны веськыда шыӧдчыны власть петкӧдлысьяс дорӧ. Таво «Юрган» телеканалын веськыд линияяс водзӧ лоасны. Медводдза гӧсьтъяс пиын правительствоса юрнуӧдысьӧс вежысь Владимир Казаков да культуралӧн министр Мария Балмастова. Локтан эфир январ 25-ӧд лунӧ. Юркарса мэр Владимир Голдин вочавидзас юалӧмъяс вылӧ.